Nii et palun, meil on õpikus lehekülg 71 kuni 73 ja meil on seal päris palju huvitavaid näiteid ja täpsem meie tänane teema on massi jäävus keemilistes reaktsioonides. Et me oleme sellega mingil määral alustanud, et oleme lahendanud mool arvutusülesandeid töövihikus, aga täna vaatame seda täpsemalt siis. Et palun ole hea, ava töövihik leheküljel 53 ja võta ülesanne 14.4. Ma panen see ülesanne siia kirja ka. Mitu mooli fosforit saab põletada 16 mooli hapniku abil, kui põlemisel tekib tetrafosfordekaoksiid? Nii, et kui on sellised ülesanded, siis alati on vaja välja kirjutada ülesandes olevate ainete molekulvalemid. Ja antud juhul siin ainetest, meil on kolm ainet siin ülesandes mainitud. Üks on fosfor, teine on hapnik ja kolmas on tetrafosfor dekaoksiid. Fosfor on mittemetall ja tahkete mittemetallide puhul me alati paneme molekulvalemisse kirja neid aatomkujul. Et tahked, mittemetallid ja ka metallid on alati üksiku, need on esindatud alati üksikute aatomitena. Mittemetallide puhul on väga palju allotroope, mida me praegu veel ei ole õppinud. Ja fosfori puhul saab olla fosfor 4, fosfor 6 ja nii edasi. Aga meile sobib ka see, kui me käsitleme neid lihtsalt aatomite kujul. See on siis see, mis puudutab seda fosforit. Järgmine on siis hapnik, kellega fosfor reageerib. Hapnik on gaasiline, mitte metall. Ja gaaside puhul on alati lihtained esitatud molekulaarsel kujul, mis tähendab seda, et selle sees on omavahel ühendatud kaks selle gaasimolekuli sees on omavahel ühendatud kaks mittemetalli aatomit. Et meil on fosfor ja hapniku gaas, millega ta reageerib. Me oleme klassis teiega fosforit põletanud ning nägime, kuidas fosfor väga hästi õhu käes põleb ning tekib valge, siuke tihe valge suits. Ja see tihe valge suits on see sama tetrafosfordekaoksiidi väikesed pisikesed osakesed, mis moodustavadki sellist tossu. See on siis tetrafosfor, ehk siis 4 fosforit ja dekaoksiid O10. Nii, et siis mitu mooli fosforit saab põletada 16 mooli hapniku abil, kui põletamisel tekib tetrafosfordekaoksiid. Meil on siis teada, et hapnikut on antud ülesandes 16 mooli. Nii. Ja nüüd on meil kõik andmed tegelikult kirjas. Esimese asjana tuleb kirjutatud keemilise reaktsiooni võrrand tasakaalustada. Kas keegi oskab seda praegu tasakaalustada, kuhu mida me kirja paneme? Enne keemilist reaktsiooni peab olema aatomite arv, ühe elemendi aatomite arv sama, mis peale keemilist reaktsiooni. Et siin peale keemilist reaktsiooni on 4 fosforit, ilusti paaris arv. Proovime, paneme siia fosforile ka 4. Ja nüüd on enne on meil 4 fosforit ja peale keemilist reaktsiooni on ka 4 fosforit. Nüüd vaatame hapnikut. Et hapnikud on peale keemilist reaktsiooni 10, enne keemilist reaktsiooni ühes molekulis on 2 hapniku aatomit. Ja selleks, et kokku oleks meil 10 hapniku aatomit, me kordame ühe hapniku aatomit 5-ga. Ühe hapniku molekulit korrutame 5-ga. Ja nii meil on enne keemilist reaktsiooni 4 fosforit ja 10 hapniku aatomit. Ja peale keemilist reaktsiooni on 4 fosfori ja 10 hapniku aatomit. Et nüüd on meil kõik korras. Ja nüüd meil on antud, et hapnikut on meil 16 mooli. Ja on küsitud, et mitu mooli fosforit peab siis selles keemilises reaktsioonis põlema hapnikus.
et sellisel juhul meil on vaja vaadata neid tasakaalutegureid, tasakaalustamistegureid. Ja me siis vaatame, et meil on 16 mooli hapnikut ja see on siis 5 osa. Kui me nüüd võtame need 5 osa ja 5 osa asemel võtame 4 osa, et meil on siis 16, seda me jagame 5-ga ja korrutame 4-ga. 16 jagatud 5-ga on 3,2 ja 3,2 korda 4, palju see tuleb? 12,8 ja siia saame siis 12,8 mooli. Et kui hapnikut on meil 16 mooli, seda jagame hapniku tasakaalustusteguriga ja korrutame fosfori tasakaalustusteguriga, saame 12,8. Nii, ja vaat... Kuhu? No, selles mõttes see on 16 jagatud 5-ga ja korda 4. Ja. No, loomulikult sellisel kujul me jagamist rohkem ei tee. See on nagu väga, väga põhikooli moodi. Et meie teeme jagamist ainult sellisel kujul. Et siis on lihtsam tulevikus meil, no, siis me, meil on hea harjumus. Hea harjumus. Nii. Ja no, mina siis teie käest küsiksin, et mitu mooli tetrafosfordekaoksiidi siis tekib. Et meil on fosfori põlemine, tekib fosforoksiid ja selle nimi on tetrafosfordekaoksiid, et mitu mooli seda tekib. Kui suur on tasakaalustustegur siin enne seda molekuli? See on see nähtamatu üks. Ja kuidas me saaksime leida fosforoksiidi moolide arvu, kui meil on antud fosfori moolide arv ja hapniku moolide arv? Seda me teeme täpselt samamoodi. Et me siis võtame suvaline aine, kas fosfor või hapnik. No me peame võtma seda ainet, mille moolide arvu me teame. Ja siin me näiteks võtame fosfor ja 12,8 mooli me jagame 4-ga. Me jagame 12,8 4-ga ja me korrutame see tulemus 1-ga. Või siis me võtame 16 mooli hapnikut ja jagame 5-ga ja korrutame 1-ga. Et siis 16 jagatud 5-ga on 3,2 ja korda 1 on ka siis 3,2 mooli. Ja et kontrollida, et kõik on õige, siis 12,8 jagada 4-ga peaks ka andma 3,2 ja see ongi 3,2. Et kui me nüüd võtame 12,8 mooli fosforit, 16 mooli hapnikugaasi, siis me saame kõigest 3,2 mooli fosforoksiidi. Ja fosforoksiidi moolide arv on nii väike see tõttu, et fosforoksiidis on väga palju osakesi oma vahel ühendatud. Et meil olid siis väga väikesed molekulid ja need väikesed molekulid moodustavad suuri molekule. See tõttu nende molekulide arv väheneb. Nii, no võtame veel järgmine ülesanne. Nii, võtame ülesanne 14.7. Neli mooli alumiiniumoksiidi reageeris lämmastik happega. Mitu mooli alumiiniumnitraati tekis? Mitu grammi see on? Neli mooli alumiiniumoksiidi reageeris lämmastik happega. Et siis mitu mooli alumiiniumnitraati tekis? Mitu grammi see on? Esimese asjana me alati paneme kirja keemilise reaktsiooni võrrand ja ained, mis meil siin olulised on, on kõigepealt siis alumiiniumoksiid. See reageerib lämmastik happega ja tekib alumiiniumnitraat. Nii.
No siin on jälle see 8. klassi oksiidide teema väga oluline. Et kui me vaatame alumiiniumoksiidi, siis alumiinium on, te võite töövihikust ka vaadata, kus kohas asub alumiinium töövihiku viimasel leheküljel. Et alumiinium on kolmanda A-rühma metall. Ja kui te mäletate, siis A-rühma metallidel saab olla ainult üks ainus oksidatsiooni aste ja see oksidatsiooni aste on positiivne ning see on võrdne metalli rühma numbriga. Et näiteks kaalium, kes on üks A-rühmas, saab olla laenguga plus üks. Näiteks berüllium, mis on kaks A-rühmas, saab olla laenguga ainult 2 plus. Ja alumiinium, kes on rühmas 3 A, saab olla laenguga ainult 3 plus ja mitte midagi muud. Hapnikul on nagu ikka laeng miinus 2 või siis oksudatsiooni aste miinus 2. Nii ja paneme siis kirja, et tegemist on alumiinium oksiidiga. Ja see reageerib siis lämmastikhappega HNO3 ning tekib alumiiniumnitraat. No alustame sellest, et me teeme molekulid korda. Kõigepealt alumiiniumoksiid. Alumiiniumil saab olla laeng plus 3 ja hapnikul on oksidatsiooni aste miinus 2. Et siis mitu hapnikut peab olema, et alumiiniumi plussid oleksid võrdne, alumiinium plusside arv oleks võrdne hapniku miinuste arvuga. Et kuna alumiinium annab meil 3 plussi ja hapnik 2 miinust, siis proovime teha nii, et me lihtsalt korrutame neid risti, et siia tuleb 3 hapnikut ja siia tuleb 2 alumiiniumit, et siis 2 alumiiniumit annavad kokku 6 plussi ja 3 hapnikut annavad kokku 6 miinust ja molekul on tasakaalus. Järgmine on lämmastikhape. Jällegi siin aitab lahustuvustabel, mida te samuti leiate töövihikust viimasel lehel. Töövihikus eelviimasel lehel on teil perioodilisustabel ja viimasel lehel on lahustuvustabel. Ja vaatame siit nitraadi laengut, et NO3 laeng on miinus 1. Siin on siis NO3 ja alumiiniumi laeng on siis plus 3 ja tekib siis lahustuv sool. Et meie oleme siis sellist tüüpi reaktsioone õppinud. See on aluseline oksiid plus hape tekib sool ja vesi. Et siis siin samuti alumiinium nitraadi laeng on miinus 1, vesiniku laeng on plus 1, alumiiniumi laeng on plus 3, nitraadi laeng on miinus 1. Mitu nitraati läheb vaja, et alumiiniumi plussid oleksid tasakaalus? Kes ütleb? Just. Ja see läheb siis sulgudesse. Ja siia tuleb 3 ette. Ja nüüd on üks kõige huvitavamaid osi, et tuleb see keemilise reaktsiooni võrrand tasakaalustada. Pane tähele, et meil on tegemist nitraadiga paremal pool, kus nitraate on lausa 3 tükki. Vasakul on ainult 1 nitraat, aga ikkagi nitraati on meil paaritu arv. Alati tasakaalustamisel on mõistlik saada paaritu arvust lahti. Kuidas paaritu arvust lahti saada? Kuidas korrutad kahega? Alumiinium nitraadile paneme kohe 2 ette ja vaatame, mis meil sellest välja tuleb. Meil on siin 2 alumiiniumit. Siin pool on ka 2 alumiiniumit. Meil on siin 3 nitraati ja see korda 2, mis on kokku 6 nitraati. Paneme siia 6 ette. Ja nüüd meil on alles siin 3 hapnikut ja 6 vesinikku. Mitu veemolekuli tekib 3 hapnikust ja 6 vesinikust? Meil on 3 hapnikut ja 6 vesinikku. Kui meil on 3 hapnikut ja 6 vesinikku, siis meil saab tekkida 3 veemolekuli. Et 3 veemolekulis on 3 hapnikut ja 6 vesinikku.
Ja nüüd paneme kirja, mis meil antud on. Et meil on antud alumiiniumoksiid, mille kogus on 4 mooli. Meil on alumiiniumoksiidi 4 mooli ja meil on küsitud, mitu mooli alumiiniumnitraati tekis. Paneme tähele, et meil on alumiiniumoksiidi ees, see sama nähtamatu 1. Et kui me siin eelmises ülesandes meil oli antud 16 mooli hapnikut ja et saada teada, mitu mooli fosforit tekib, me antud 16 mooli jagasime 5 ja korrutasime 4 ning saime 12,8. Kuidas me siin teeme? Meil on 4 mooli alumiiniumoksiidi. Kuidas me leiame, mitu mooli alumiiniumnitraati meil tekib? Mida sa millega jagad ja millega sa korrutad? On pakkumisi. Ja, aga kõigepealt tuleb siis, no mõtetes jagada 1 ja väga õige, sa siis korrutad 2. Et sa 4 jagad 1 ja korrutad 2 ning saad 8 mooli. Nii, ja nüüd meil on vaja teada, mitu grammi see on. Et tuletage meelde, et aine hulk, mis ongi moolide arv, on aine mass jagatud aine molaarmassiga. Ja sellest valemist, no, kui sa tahad valemeid teisendada, siis sa mõlemale poole võrdusmärki alati tekitad jagatised. N jagatud 1, mis ongi N, võrdub väike M jagatud suure M-iga ja kui meil on vaja teada saada väikese M-i valemit, siis väike M jääb enda kohale ja suur M läheb üle võrdusmärki selle N-i juurde ja siin me saame väikese M-i valemit, mis on väike N korda suur M. Ja see on valem, mida me kasutame. Ja palun pane kirja, et M alumiinium NO3 võrdub siis N alumiinium NO3 korda suur M alumiinium NO3. Nii ja meil on vaja siis saada teada alumiiniumnitraadi molaarmassi. Et molaarmassi võib tähistada ka selliselt. Et mitte selle asemel, et kirjutada paremale alla indeksina, seda me kirjutame siia sulgudesse välja. Proovime ka niimoodi. Alumiinium NO3. Ja vaatame, meil on siin alumiinium, meil on 3 lämmastikku ja 9 hapnikut. Selle jaoks me kasutame meie kullaväärt perioodilisus tabelit. Lämmastikku aatommass on 14, hapniku aatommass on 16 ja alumiiniumi aatommass on 26,98, mis on 27. Ja vaatame, mis me siia saame. Siis 27 korda 1 plus... Lämmastik on meil siin sulgude sees 1, aga sulgude taga on meil 3, nii et 3 korda 14. Plus 3 korda 3 on 9 hapnikut, mis on 9 korda 16. Ja arvutame see kokku. See on väga suur number, 213 grammi mooli kohta. Nii, ja kasutame meie lõppvalemit. Lõppvalemile tõmbame 1 joon alla. Ja M alumiinium nitraat on siis alumiinium nitraadi moolide arv, mida me siit leidsime, mis on 8. Ja korda alumiinium nitraadi molaarmass, mis on 213. Ja see on 1704. Grammi, mis on 1 kilogramm ja 704 grammi. Ja lõppvastusele 2 joont alla. Nii, iseseisvalt sul tuleb lahendada ülesanne 14.8, 14.9, ühesõnaga 14.8 kuni 14.11. See on siis teie iseseisev töö.
kodune töö. Ja mis päevad sa oled? No eks ma panen stuudiumisse kirja, ilmselt see oleks teisipäev.